un officer Carter a zo bet skrivet gant Sulian le bozek sufolo. Mais aze peut skrivet ur pezme l'histoire et okaji ur roman. Pirek peut skrivet traoken hir. Ur menoz oa barz da ben a ba wepel? Ur menoz am moa, ya, pen kentan, mais a vizul meus chanjet me menoz, a vizul e eskrivan me istor. Mais kalanz amzer on eus bet ivez da brederien. A gawenet out bet gant petra historioù poalenet pa oas bihan? Ya istorioù war ar mor, mais am eus disonjet a just oa traougao fentus hag en deus blijet din am eus adlaket barz me istor. Ya, zo tramose. Hag ar fet lakat da lenner da zibab etre meur a fin a zo deus larioù poalenet pe roan poa kaout meur a fin en da histoire? Pen kentan, mais neus ket sonjet ober an drase, ne ouienchet penaos echuen me levr. Neuze intronk Dulvich deus kuzulet din neuze ober meur a fin. Drem moa laket ur fin pen kentan, milio an tuden e barz an istor en doa chejet ur mojen nemet ken. War an tamm paper en doa kavet. A neuze, e oa interesant neuze ober pevar fin evel ar pevar mojen a oa skrivet war an tamm paper. Seul da an kaz a filmou, meus bandeno triset ive, mais pas romantao pe dan evel. Hag a fet brezhoneg hag an bet laket diez gant gerioù zo hag an war dit klas barz geriadurioù pe hag an peus bet el labouren klas don a oa? Ya, alies. Oret kavout gerioù da la reut, troain ive, pon eus ar ger galek me pas e brezhoneg. A neuze red e lakat ar ger se ar frazen, tout. Et an tamm diez oa, mais mon arreg. Neuze ar vandan treset bla paset, ur roman ar blamañ, a ben bla neuze termen bet a vo? Neus an ket. Tu le vo, neuze. Ge brezhoneg petra blij dit da len pe da velet hag an peus leor pe ur film pe an dra neus plijet dit e neus o ket ar blamañ. Ar blamañ pas re, mais oa just ar ble pasen neuze al lev on eus lennet get prez ar yaouankiz, be oa levrioù plijus. Evel le storm e morskos, neus kalz plijet din. Kustumen on da len a bawe neuze ar skolaj lennan prez ar yaouankiz, neuze bremañ mon ara. Après tout davant da velet lennerien yaouank a zo len da leor e nous o ket el an erster e skolaj? Non. Perak? Ar wech kentan neuze skrivan un dan evel mosse e brezhoneg ar pense. Ne meus jammet kejet get an dud a len ar pez meus skrivet. Merci bras dit, ken a vo? Tra.